pendant cette période de l'année, il s'est vu un climat particulier favorable à la survenue d'un grand nombre d'affections allant des plus simples aux plus graves. Le vent euh, que transporte l'Harmattan, en plus de la poussière, il y a des particules et des polluants. Et c'est tous ces facteurs-là qui permettent d'irriter l'appareil respiratoire. Pour les enfants, je pense que c'est le lieu de préciser, d'éviter de laver les enfants très tôt le matin, de les laver tard la nuit. Ils prennent des coups de froid et ça n'arrange pas la situation et c'est ça qui fait que les enfants sont tout le temps enrhumés, souvent malgré la médication.